Tarsonggot do saluhut halak na adong di Jalan Medan Area, Kelurahan Teladan, Kecamatan Siantar Barat, Kota Pematang Siantar, Sumatera Utara, mamereng na masa di luat i ala adong sada ina na monding huhut marsap mudar. Di ari Sabtu tanggal 27 bulan 2 na salpu, hira pukul 9 borngin, tarbarita do naung marujung ngolu Inang Riamsa Nainggolan marumur 72 taon. Mangihuthon barita, Inang Riamsa on ripe ni mantan sekda do di Kota Siantar. Laos tamba do songgot roha ni halak ala marsap mudar do nasida jala disura do monding Inang Riamsa ala dibunu jolma. Sian inganan i diboan polisi do bangke ni Inang Riamsa tu rumah sakit laho diotopsi, asa lam tangkas diboto ala ni aha do umbahen marujung ngolu nasida. Di dalam apa itu? Di dalam gudang belakang. Gudang. Ada kehilangan barang, Bang? Oh, itu nggak tahu. Di dalam gudang itu. Sekitar lokasi ya. Kalau yang di luar kayaknya itu dibersihkan nampak tempatnya. Ada tempatnya. Itu loh nggak nampak. Iya, perampokan lah. Perampokan. Ada orang main masuk ya? Enggak, memang udah sering-sering ke sini dia itu. Oh, pernah tahu kondisi rumah? Iya, sering ke sini. Na saleleng on tong do gabe parkosa jabu na diingani Inang Riamsa. Gabe disura do pangisi ni kos i mambunu Inang Riamsa. Sian Siantar, Tim Toba TV mambaritahon.